Yid-wen akka alma d ttnaṣfa n wass di tedwilt n tcerɛit d ddin, tmuɣliwin-nwen d wayen akk i fi d-tessawalem yal ass si Radio Tizi Uzzu, sin wuṭṭunen n tilifun, 025 12 90 41 90 44. Allô? Axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Allô, ɛelxir a weltma-tneɣ, ɛeslama-m. Axir, axir fell-awen. Ɛeslama-m. Nɛam. Nɛam. Azul, ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet n temsalt-agi-nni, kan aṭas n lehḍur, meɛna ur Am d-isell, aql-ikem srid a weltma. Sɛiɣ, aql-i meḥsub deg uxxam-is. Après, nekk tamɣart-iw, sɛiɣ tiwessatin. Après, ggullent deg ad ffɣeɣ axxam. Xeddment-iyi-d akk ugur, xeddment-iyi-d akk les problèmes. Umbeɛd, tamɣart xemsa leɛyudat, kul ma ruḥeɣ ad tt-ɣafreɣ, tettarra-yi-d. Tettarra-yi-d akkenni, tezga lɛib, tettarra-yi-d d tarẓagint. Après, toujours akkenni xemsa iberdan, uɣaleɣ lɛib akkenni, lɛib akkenni tameqqrant taneggarut-agi, kan ɛeddan akken, nniɣ-as, dɣa gulleɣ s Ṛebbi, nniɣ-as ma uɣaleɣ, ad uɣaleɣ, ad kem-ɣafreɣ. Imi yettarraḍ akka kul ma ad ruḥeɣ. Après, tuɣal même, tesmerkay-d amɣar-is fell-i, amɣar-is, yekkes sser fell-i. Yekker azal n cehṛayen ayagi tura yekkes fell-i sser, u slan-as-d akk lǧiran dagini, yenna-yi-d lehḍur, tameṭṭut-ik ur zmireḍ ad asen-tiniḍ. Après, ur tt-ttlaɛiɣ ara, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur tt-ttlaɛiɣ ara, même tamɣart ur tt-ttlaɛiɣ ara. Ur ḥṣiɣ ara ma d lḥeqq-iw wayagi, neɣ ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Qqim a weltma tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Aṭas, aṭas akk, aṭas les problèmes i yellan, d acu bniɣ ad d-ḥkuɣ tura. Aql-i akkagi tura, d aql-i ad d-ḥkuɣ. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Iwa, ncallah, ṣaḥ. Asiwel nniḍen, 026 12 90 41 90 44. Allô? Allô? Ɛeslama. Axir fell-awen. Axir a gma. Ah, yemma, bɣiɣ ad kem-seqsiɣ. Naɛam. J'ai deux questions. Tamezwarut ɣef uḍḥiya. Lɛid-nni i iɛeddan, tennuɣ tmeṭṭut-iw akked d yemma. Ur nefhim ara, yegzem ciṭuḥ. Nniɣ-am-d, lɛid-agi i iɛeddan. Tameṭṭut-iw akked yemma nnuɣent. Ccɣel, ɣef l'uḍḥiya, ccɣel-nni-ines akk lli iẓerman, axeddim-nni akk lli. Mbeɛd ur ẓriɣ ara, mbeɛd yemma teggul belli ad d-teqqar jamais ad uɣaleɣ ad nezlu. Parce que si lɛid-nni llan-d les problèmes, donc ad d-teqqar jamais ad nuɣal ad nezlu. Nekkini, axaṭer nekkini akked tmeṭṭut-iw d ixeddamen, donc nebɣa ad nezlu. Mi nezdeɣ akken, je peux pas nekkini, bɣiɣ ad rẓeɣ awal-is neɣ ḥaǧa, ur ẓriɣ ara tura amek ara xedmeɣ. Tanemmirt a gma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Mazal-iyi-d une deuxième question. Deuxième question, xedmeɣ lɛaqiqa. Mbeɛd ufiɣ axerfi-nni akk i xedmeɣ lɛaqiqa, ufiɣ aqerruy-is ittuca ciṭuḥ. Yesɛa awles, siwa wagad ɣer lmaladi neɣ ḥaǧa, ḍeggreɣ-t, je l'ai pas utilisé. Ma d ayen nniḍen, sxedmeɣ. Akked une partie si l'estomac-ines, kkseɣ, ḍeggreɣ-t parce que tettuca. Mi ur ẓriɣ ara. D acu, d acu d lɛaqiqa neɣ ad s-ɛawdeɣ, ur ẓriɣ ara. Ma tewweḍ. Ma tewweḍ. Tanemmirt a gma. Ah, ṣaḥit a yemma, ṣaḥ. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Siwel nniḍen, allô? Allô, axir. Axir. Axir a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ, ttxil-m, en direct i llan, l'émission-agi? Aql-ikem en direct, srid. D'accord, nniɣ-as, sɛiɣ ɣur-i tamɣart-iw, ɣur-i tettɛici. Sakin, tesɛa ciṭuḥ une pension, nekkni enfin, nesseqdac-aɣ, ama i nettat, ama i nekkni, ntett akk deg-s, deg-s taqendurt-is, deg-s ddwa-s, deg-s kulci. Tura argaz-iw yesteqsay, est-ce que vraiment ttalasen warraw-is, ur d-ssutren ara, en plus de ça, jamais ssutren-d la pension-ines. Ma ttalasen di la pension? Anɛam? Ma ttalasen di la pension-ines? Ih, ma ttalasen di la pension, sans oublier belli ur tt-ttawin ara, ur tt-ttawin ara ɣur-s, yernu ur tettɛicin ara. Donc, ɣur-neɣ i tella, tettɛici s la pension-ines. Mais argaz-iw yeqqar, est-ce que ɛaqel balak di ccreɛ ttalasen, bɣir ma ssutren-d, ɛaqel ilaq ad sen-tt-nefk. Ma mačči kunwi, mačči kemmini d yelli-s neɣ d acu? Ur nefhim ara. La, la, nekki d tislit-is, nekki d tislit-is. Yerbeḥ a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ṣaḥḥit, merci, ṣaḥḥit. Merci. Ruḥ di lehna, asiwel nniḍen. Allô. Allô? Radio Tizi Ouzou. Radio Tizi Ouzou, ɛeslama. Ɛeslama weltma, medden sla. Aql-i en direct. Aql-ikem en direct, srid. Sɛiɣ asteqsi, ma ulac aɣilif. Tewwi-yi xalti tinna meẓẓiyeɣ ɣer yiwet tderwict. Tewwi-kem ar tderwict? Umbeɛd, bon, tefka-yi-d tderwict-nni, qqaren tudert-nni, imi tent-ččiɣ ttaḍneɣ. Tselleḍ? Mi tent-teččiḍ tettaḍneḍ? Ttaḍneɣ, ttarraɣ-d fell-i. Ttarraɣ-d fell-i, après, yiwet tikkelt akka d targit, urgaɣ ccɣel tameṭṭut-agi kem-ishelken, ccɣel d lxelq i d-ibedden akkenni, yenna-d tameṭṭut-agi kem-ishelken. Après, ur uɣaleɣ ara. Ur uɣaleɣ ara. Mi yebri, tura ccɣel, ani beẓẓamiɣ-nni qqaren akka, truḥeḍ yid-s. Ɛla kulli ḥal, lliɣ meẓẓiyeɣ. Lliɣ meẓẓiyeɣ, lliɣ 14 snin, neɣ mraw, aslan d leḥram. Ass wis sin, bon, tewweḍ tura l'université, tusa leqraya, umbeɛd, lḥemdullah, yeɛni, lḥaǧa n ddin, tura, lḥemdullah. Système ad ibuqsi, mais ur wwiḍeɣ ara ccɣel ad kemmleɣ les études supérieures, magister et tout. Toujours skeptique, toujours qqareɣ-as belli teqqim yemma, ur sriɣ ara mliḥ lxir. Tuɣal-iyi-d am wakken ccɣel d l'angoisse. Ur sriɣ ara mliḥ lxir i yemma, belli truḥ kɛa ddunit-is, akka tura ccɣel tuɣal i d-tufa lxedma, neɣ acu, akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ṛṛadyu-nni, wigi d-yessawalen, Salam ɛlikum. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Sneɣs-as i ṛṛadyu-nni, ma ulac aɣilif, ɛeslama a gma. Allah yesselmek a weltma, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ kan yiwen n ssual. Nekkni dagi di lǧameɛ, chaque tameddit, nefs n ssaɛa, ad d-ssufuɣen Lqur'an, ad tesleḍ 4 kilomètres. Yeɛni, mačči tura lukan d ass n lǧemɛa, wicqa. Mais chaque ass, la ttɛeddayen Lqur'an-agi, ttejwid, ad tesleḍ 4 kilomètres, ad tesleḍ. Yeɛni, d acu i d leḥkem, ur ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Allô? Allô? Naɛam, a weltma. Ɛeslama. Ṛṛadyu n Tizi Uzzu? Ṛṛadyu Tizi Uzzu, ɛeslama-inem. Ba, tseqsiɣ ccix ɣef, ba, tlata iseqsiyen. Amezwaru, baba, 65 ans, yettẓalla ara. Chaque fois, il faut voir acu, ulac acu s-nenni ara. Dès que s-nehder ɣef tẓallit, ad ikker. Akked yiwen ma d-iggal di lmaṣḥaf, ad iskiddeb. Alors que teẓriḍ belli d askiddib. Akked aseqsi wis tlata, par exemple, yiwen ma d-ifk aɛerbun, lḥaǧa s-texmeḍ taɣawsa. Ad d-imudd aɛerbun, umbeɛd ɛamayen, 3 snin, ur d-iseqsay ara ɣef cci-nni. Acu ad txedmeḍ i cci-nni? Aɛerbun-nni, acu ad s-txedmeḍ, est-ce que s-terreḍ, neɣ cci-nni daɣen, est-ce que ad iqqim ar ɣur-i, neɣ ad zzenzeɣ, neɣ amek ad s-xedmeɣ? Qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, tanemmirt a weltma. Allô? Allô? Allô, xedmeɣ-awen. Ɛeslama-inek. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Justement, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ak en direct, a gma, aql-ak srid. D'accord. Fell-awen a ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, akken ad k-seqsiɣ. Naɛam. Nekkini lliɣ urgaɣ belli xali steqsiɣ-kem mi yemmut. Umbeɛd urgaɣ-t am akken qqimeɣ yid-s, heddreɣ yid-s. Ur ẓriɣ ara a ccix. D aya kan i sɛiɣ i d-yenna ccix. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥa. Ad d-nernu yiwen usteqsi, sakin ad d-nerr f isteqsiyen. Allô? Allô? Ṛṛadyu-nni, ma ulac aɣilif, sneqs-as. Ɛeslama-inek. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Sɛiɣ deux questions, ccix. Tamezwarut, ṣalat ṣṣubḥ. Bɣiɣ ad ẓreɣ ɣef acḥal i tettfaka, u ma tfut-ik, amek ara s-tẓalleḍ? La deuxième question ɣef lɣesl. Est-ce que s waman kan ṣafi, neɣ tzemreḍ ad txedmeḍ ṣṣabun? Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Si Radio Tizi Uzzu, d tadwilt n ddin d tcerɛit, ad nerr ihi ɣef yisteqsiyen-agi imezwura, sakin ad nuɣal s aḥric wis sin. Ccix Burbiya, ɛeslama-inek i tikkelt nniḍen. Ɛeslama fell-awen, azul fell-awen. Asteqsi amezwaru, d yiwet ihi d-isawlen, tenna-k yal mi ara ruḥeɣ s axxam-iw, ttgallant deg-s ama d tilewsatin-is, ama d tamɣart-is, suffɣent-tt-id seg uxxam. Kul mi ara truḥ daɣen di leɛyudat, ur qebblent ara lemɣafra-s, ttarrant-tt-id ɣef tewwurt. Ɣer taggara, tessaweḍ almi tamɣart-is tceggeɛ-as-d argaz-is, yekkes fell-as sser, tenna-k d acu, tura ur ten-ttlaɛiɣ ara, d acu ara texdem a ccix? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Di tazwara, amek i neẓra nekkni daymen, Rebbi iweṣṣa-d ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, u ṣilat ṛṛaḥim tbeddu s lwaldin, amek i d-nnan imusnawen. Mbeɛd tettferriɛ, tettuɣal yeɛni ar atmaten, atmaten-ik, tisetmatin-ik. Mbeɛd tettali ar ɛemti-k, xalti-k. Mi yekfa ayen i d-teǧǧa nnasab, yeɛni meqqaren idammen, baba-k, yemma-k, ad d-uɣalen ar iḍulan. Xaṭer ula d iḍulan ttuɣalen min ṛṛaḥim. Ṛṛaḥim yeɛni ibeɛden, bien sûr, mačči kif kif akked baba, ayen i d-yeǧǧa baba-k akked yemma-k. Walakin raɣma dalik d ṛṛaḥim. Af ayɣer? Xaṭer ma tzewǧeḍ akked urgaz, baba-s n urgaz-nni yuɣal d baba-k. Akka i yella di ccreɛ. D'ailleurs, même llebsa, ssutra, iǧuz, yeɛni, ad tt-iwali normal, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, bla, yeɛni, ayen i d-iwjeb Rebbi ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut kif kif, tettuɣal d tayemmat, tettuɣal d yemma-k. Ma argaz ad izweǧ akked tmeṭṭut, yemma-s n tmeṭṭut-is d tayemmat. U ddalil ɣef annect-agi ur iǧuz ara zzwaǧ gar-asen. En cas yebra ad d-nini, ur iǧuz ara ad yaɣ yemma-s n tmeṭṭut-is. Urgaz kif kif. Yeɛni, tamezwarut ilaq ad nẓer belli wigi uɣalen ccɣel, ad d-nini ccɣel, af ayɣer? Axaṭer mačči d idammen, walakin lɛalaqa-nni n zzwaǧ, mi mzawaǧen, Rebbi sebḥanu yerra kra n lḥuquq, yerra kra n izerfan. Izerfan-agi, acu, parmi-nsen, ṣṣila. Ilaq ad tt-id-tẓureḍ. Ilaq ad tt-id-tẓureḍ. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettẓur-d. Iẓur-d, yeɛni, amek i qqaren tura, wigad i s-yettilin, yella yettẓur-d iḍulan-is, yella yettẓur-d, yella iḥemmel, même wigad i iḥemmlen tameṭṭut-is. Anef-as tura i wigad i s-yettilin. Ssayida Xadiǧa. Ssayida Xadiǧa رضي الله عنها, yella iḥemmel ad t-id-ẓuren ula timeddukal n Xadiǧa i yellan, yeɛni, asmi temmut, bien sûr. Fa, yeɛni, ur nezmir ad s-nini ur ilaq ara ad tẓureḍ, axaṭer yella un problème. Tura acu yellan? Yeɛni, amek i qqaren tura, lḥal, anda yella la solution? La solution, d'abord, ilaq akked urgaz-is. Tehder akked urgaz-is ɣef wugur-agi, ad s-tini atan acu yellan, atan acu yellan, ma yella ilaq ad tɛic weḥd-s, matalan, ad tɛic weḥd-s, xaṭer merra merra qqaren-ak, ma tbeɛdeḍ, ad ternu leḥmala, ma tbeɛdeḍ. Mais ma yili la cohabitation-agi tettiwɛir, surtout di twaculin-agi-nneɣ, ama tizzayriyin, ama tiwaculin n Leqbayel. Ma yili akkagi, yili lḥers, yili kada, rennun uguren, rennun les problèmes. Rennun les problèmes. Wagi yeddexxil-d deg wagi, wagi yebɣa akka, wagi yebɣa akka, wagi ma d lɛid kif kif, wagi ad yebɣu akka, wagi ad yebɣu akka, museqsin ad d-ileḥḥun. Yeɛni, imusnawen imeqqranen qqaren-d ma yella yiwen iruḥ iɛac, yeɛni, akked tmeṭṭut-is, ula ma yella s lekra deg kra, u ma yella ad yekkes uguren imeqqranen, afḍel ad iḥafeḍ, ad iḥerz tawacult tamecṭuḥt-ines, i tmeṭṭut-is, ad yernu ad iḥerz ayen icudden, ayen iqqnen ar tiwaculin timeqqranin, c'est-à-dire iḍulan-agi ɣef acu nhedder, bac ad truḥeḍ kan deg wass n lɛid, bac ad truḥeḍ, u ad truḥeḍ s lkarama, s lɛizza, ad k-ɛuzzun, et ainsi de suite. D wagi i d lḥal, ilaq ad tehder akked urgaz-is, ad twali, xaṭer d netta i d lmes'ul fell-as daɣen. Il est responsable, yewwi-tt-id ar uxxam, wagi d baba-s, tagi d yemma-s, anwa i izemren ad ihder akked baba-s akked yemma-s? D mmi-s, mmi-s-agi mačči d nettat. Mačči, ur tkeččem ara akked-sen di les problèmes. Ula qqar akk ad tekcem. Normalement, sen-teqqar kan, rbeḥ, rbeḥ, acu tebɣam, anɛam, anɛam, d aya. Wagi akka i ilaq ad tili gar taqcict-agi i d-wwin u d lamana. Xaṭer Ṛṛusul mi weṣṣan-d. استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا di ḥaǧǧat lwadaɛ. Asmi yexdem lxuṭba taneggarut, yeqqar-d, tewwim-tent s lamana, tewwim-tent kada, sɛant izerfan, sɛant lḥuquq, tameṭṭut-agi ilaq ad tt-tḥerzeḍ. Akka wagi d lḥel-ines. Nettat ur ilaq ad tekcem di les problèmes, ur ilaq ad terr awal, ma yessexṣar-as-d awal-nni, d ccɣel baba-s, ur s-tettarra ara. Ma yella d yemma-s kif kif, ur ilaq ad s-terr. Nettat umeɛna ukud ad tehder akked urgaz-is. Ssin atan twali lḥala, ilaq ara wagi yezmer ad aɣ-yasaweḍ arma d aberru. Yuɣal, aṭas n tlawin i ssneɣ, aṭas, isman-agi kan waḥed rebɛa. Akken i iruḥen s axxam-nsent. N'ont pas supporté, yeɛni, lmacakil-agi yettilin, truḥ. Mbeɛd teẓriḍ, tella yiwet ad teqqim aggur ur d-tuɣal ara, tayeḍ 4 agguren, tayeḍ 5, tayeḍ ad terǧu amkan, tayeḍ ad s-tini briɣ-am, qqim dinna, briɣ-am. Pourquoi? Parce que truḥ bla rubbama lebɣi urgaz-is daɣen. Netta s-yini qqim, netta il faut ad d-yaf tifrit i wugur-agi. Atan acu nezmer ad d-nini. Parce que wagi c'est un problème, mačči d lfetwa, tettḥewwis, amek i qqaren akkagi tura, tifrit, la solution. Akkagi ttwaliɣ nekkini, tamezwarut nweṣṣa-tt, ur ilaq ara ad tegzem, ur ilaq ara ad terr awal, ilaq ad teḍiɛ, wagi akkagi d-yenna Rebbi subḥanahu. Tis snat, ilaq ad tehder akked urgaz-is, i wakken ad twali problème-agi amek yella, yeɛni ad twali anda llant les solutions lkul, i wakken ad d-tuɣal lumuṛ s imukan-ines, d netta i d responsable, wagi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Ihedder ɣef irgazen, يا معشر الشباب. Wagi lɛulama irkelli, irgazen d nutni ilaqen ad tḥemmlen lmes'uliya, mačči ad rewlen ma ilin uguren, neɣ, yeɛni ad ffɣen seg yexxamen ur d-keččmen ara ma d tameddit, yiwen ad yili merra ixeddem di ṣṣeḥra, ur d-yettuɣal ara ma tkemmel tamsalt, yeɛni tuɣal tmeqqer. Ilaq yiwen ad yerr aḍar, ad d-yaf les solutions, ur yetterwal ara ɣef lmacakil-agi. Asteqsi wis sin ɣef ṭṭeḥḥan n lɛid, yiwen i d-issawlen, yenna-k lɛid iɛeddan, tameṭṭut-iw d yemma nnuɣent ɣef ccɣel-nni akk i d-yettekken mi ara zlun ikerri, yenna-k, syin ɣer seg wass-nni teggul yemma ur ɛawden ad zlun di lɛid, d acu ara sen-tiniḍ? Tura, ma d lebɣi, netta, wagi d nefs le problème, imeccaw akked yemma-s, akked tameṭṭut-is, d lmuckil-agi d-nenna akkagi tura, c'est la même chose. U ɣef l'uḍḥiya, yemma-s teggal, ur tezzi ara, yeɛni, tečč s l'uḍḥiya-agi, s ḍḍeḥḥa-agi, ur tezzi ara s uxerfi-agi, s yixef-agi n lɛid, ur tebɣa-t ara, u texṣer-as nniya. Tura nekkni ma yella tsel, ilaq ad d-nini tagi d sunnat l-anbiya, sunnat l-anbiya. Ma asmi yili leḥzen, ilaq ad tesxedmeḍ. Lɛulama qqaren-ak ur tɣelli ara ula di leḥzen. Ma yili yemmut yiwen, kada ad tezluḍ. Xaṭer tagi d lɛibada. Ilaq ad nẓer, mačči d aksum, d lɛibada. Ilaq ad tẓer nettat, tagi ilaq ad s-yessefhem i yemma-s, tagi d lɛibada. Ilaq amzun ad s-tiniḍ, ur xeddmeɣ ara ṣṣunna-agi, ur xeddmeɣ ara taẓallit-agi, ur zziɣ ara d uẓama, matalan, tnin, ur ttezziɣ ara ad ṣedqa. Tagi, ama d-inu, ur xeddmeɣ ara lxir, xaṭer tagi d lɛibada. Ukan d aksum kan, ad teggal ur tett ara aksum, ad s-nini maɛlic, d lɛibada, teḥrem iman-is. Wagi, walakin mačči d aksum neɣ acu. Non, wagi yesɛa lajer ɛḍim ɣer Rebbi subḥanahu. Yenna-d afḍal, Ṛṛasul yenna-d afḍal ɛamal. Ulac lɛamal akk ilaq xedmeɣ, ad txedmeḍ ass n lɛid am win ay izlun. Ulac lxedma akk i iḥemmel Rebbi subḥanahu. Yenna-d ukelli ayen yellan deg ixef n lɛid-nni, ama d rric-ines, ama d ṣṣuf-ines, ama akk ayen yellan, yenna-d Rebbi as-yeɣfer ddunub-ines. Yenna-d idammen ay ɣlin, imezwura ay ɣlin ar lqaɛa ma tezluḍ akkenni, yenna-k yella ɣlin ar Rebbi subḥanahu, iqbel-iten i wakken ad k-yeɣfer ddunub. Ɣef wannect-agi ilaq ad tt-iqenneɛ akka. Ilaq ad s-yini, ayi wagi, a yemma, c'est pas d aksum neɣ acu. Ma yella ad s-tini gulla, ad iṣeddeq fell-as, tagi d yemma-s, ad iṣeddeq fell-as. 10000 ɣef yiwen, 100000. Ad s-yini ad tṣeddqeḍ, amek i d-yenna Rebbi subḥanahu. Win ay yeggalen, yesɛa lkeffara, keffarat lḥint-agi, acu-t? Ad iṣeddeq iṭɛam 10 masakin, 10 imeɣban, ad ten-issečč. Wagi anwa? D mmi-s. D mmi-s, ad s-yini mačči pas kemmini, d nekkini ad ten-ikksen akkinna, puisque d netta i d-iposan la question, donc akka ad s-yini, atan normalement ad yettmeḥsis, ad isel, ad s-yini akka, ad s-ikkes ugur-agi, ma yella d netta ilaq ad yezlu. Xaṭer Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi yemmut mmi-s, qqaren-as Ibrahim, yeɛni yeḥzen, deg wass n lɛid, yemmut, iruḥ ur izlu ara, wagi mazal ur yeẓra ara, xaṭer d lbacer, Nnabi صلى الله عليه وسلم d lbacer, yettḥezzan am nekkni, yettḥussu, iferreḥ. Iban yenzel-d Rebbi subḥanahu surat Lkawter. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Wanneḥr, d timezlit n lɛid, muqarna nneḥr. Nneḥr yawm lɛid, ama tezluḍ ixef, mbeɛd yuɣal yezla Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ɣef wannect-agi yiwen ur yettaǧǧa ara ssunna-agi, sunnat l-anbiya, sunnat Sidna Ibrahim Lxalil, sunnat Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Akka i as-d-nini. Dima d gma-tneɣ-agi, tikkelt-agi yenna-k, d aseqsi nniḍen, yexdem lɛaqiqa, sakin yeffeɣ-d ikerri-nni neɣ axerfi-nni yesɛa awles, iḍegger acu iḍegger deg-s, ayen nniḍen ččan-t, yenna-k ma deg la tewweḍ lɛaqiqa-agi neɣ ala? Tagi d timezlit ɣef llufan ad d-ilulen. Ma yili tesɛiḍ-d ama yelli-k ama mmi-k, ad tcekkreḍ Rebbi subḥanahu s lɛibada nniḍen n ṣṣeḥ, ad tezluḍ axerfi neɣ ayen tzemreḍ, d azger, d kada, d aɛejmi, kada. Wigad-agi irkulli, am l'uḍḥiya, am ḍḍeḥḥa-agi d-nenna, mi yezla yiwen, iwala ulac deg-s lɛib, Ur yesɛi ara lɛib akka d-ibanen, ur yesɛi ara tiṭ, ur yesɛi ara aḍar, wagi ur ǧuzen ara. Wagi d lɛuyub meɛrufa, mačči d lweqt i wakken ad tent-id-necreḥ, d ayen ibanen. Ama ayen yellan daxel, d tikerciwt, d iẓerman, d ṭṭiḥal, d turin-ines, d lmexx-is, d ayen yellan daxel, wagi ur ikeččem ara daxel yiwen, iǧuz, aɛqiqa tṣeḥḥa, ḍḍeḥa tṣeḥḥa, ama tiksut i tettara, bien sûr, bien sûr, Ṛṛasul sallam, u Ṛebbi subḥanahu qbel di Lqur'an Lkarim, iqqar-d: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Twalaḍ lḥaǧa k-isehliken, kkes-it akinna. Ur tsetteḍ ara lḥaǧa i d-tafeḍ daxel, ad tekkseḍ akinna. Akka i ilaq ad ixdem, ayen yexdem iṣeḥḥa, lɛaqiqa ayen i yezla, yesɛa laǧer-ines ɣer Ṛebbi subḥanahu, ad tdafeɛ ɣef mmi-s neɣ ɣef yelli-s, ad tekkes ccer, lɛaqiqa ass-a, irkelli lemɛun-agi irkelli, ulac aɛawed deg-s, tṣeḥḥa ncallah lɛaqiqa-ines. Ncallah, tagi d weltma-tneɣ i d-yessawlen, tenna-k tettɛici ɣur-s temɣart-is, tehlek am acemma, d nutni i tt-irefden, testeqsa-d ɣef la pension-ines, ma deg la ttalasen watmaten n wergaz-is neɣ ala. Tura, la snat temsal, ma yili lɛebd yettɛici ar yemma-s, yemma-s tesɛa pension, tesɛa idrimen. Di tazwara, wagi mačči d lmirat, ur s-qqaren ara lmirat, i wakken ad d-nini ttekkan akk arraw-is, ilaq ad ten-negzem, amek i d-yenna Rebbi, wagi ad yawi kif kif akk wagi, taqcict ad tawi kada, yemma-s ad tawi kada, ma yella yesɛa baba-s mazal idder ad yawi wagi, ma yili d lmirat, d lwarata, yeɛni ad nhedder ɣef lwarata, d wigad yesɛan izerfan, sɛan lḥuquq ad werten yemma-s-nsen. Dagi, non, dagi ad nhedder donc ɣef la donation. La donation, la donation d lḥaǧa tayemmat-agi ad tefk, ilaq ma tefk i mmi-s-agi, ilaq ad sen-tefk akk. Akka, akka. Wagi iweṣṣa-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef annect-agi n ṣṣeḥ, ur ilaq ara yiwen ilva ad yesyi, ad yawi akk ayen yesɛa yemma-s. Ur yelha ara wagi, d lḥaǧa n dir, yettaǧǧa-d ula ar atmaten-is, tisetmatin-is, ayen ur yelhan ara. Walakin ilaq ad d-nini lḥaǧa, tura tayemmat-agi ad tettɛici ar mmi-s, lḥeqq-ines nettat, ayen ad teṣref akk ɣef iman-is, wagi atan akken i ilaq. Ad d-iddem, ad s-d-yawi ddwa, ad s-d-yawi učči-ines, ad s-d-yawi wagi, akka, akka i ilaq ad ixdem, axaṭer d idrimen-is. Yeqqim-d ma yella netta yettawi cwiya akkagi, cwiya akka, yezmer s ini-ayi, atan yella kada, zeɛma ad s-tefkeḍ i yeltma, ad s-tefkeḍ i gma, ma yella iwala. I wakken ur yesɛu ara lḥila, lmumen ur yesɛi ara lḥila. Ad yessexdem lḥila xaṭer tettɛici ar ɣur-s. Aṭas i ixedmen akka, wagi aṭas i ssneɣ akka, ama d tafeḍ d taqcict, ama d aqcic, tafeḍ ad yawi akk ayen tesɛa i yemma-s neɣ jida-s, axaṭer tɛac ar ɣur-s, tɛac ar ɣur-s n ṣṣeḥ, walakin tura ayen ilaqen kečč ad txedmeḍ, akka, akka. Ma d atmaten-nni nniḍen, lwaǧeb ad ruḥen ad ẓuren yemma-sen, axaṭer d ayla-s, ma teɣleḍ, nekk ur ɣellḍeɣ ara. Llan kra xeddmen l'inverse, ttruḥun ar ad tt-ẓuren, kinin tefka-yas akk i gma-tneɣ, iba d gma-tneɣ kan ay yilin dinna, ur tt-id-nẓur ara, neɣ ur tt-id-nettẓur ara, wagi iǧuz ara nexdem akka, negzem tani d-nenna idammen, ad negzem ayen icudd Rebbi subḥanu. Ma d mmi-s-agi, ad iṣref ɣef uxxam, maɛlic, ayen ad ččen akk ɣef tikkelt, maɛlic, wagi d-nini maɛlic, idda, idda, ḥalal, walakin ma iwala atan yettawi 1 000 000, 3, 4 par mois, wagi yebda yekcem di lḥila, yebda ikeččem di lḥaram. Ilaq aṭas yini, ilaq ma tefkeḍ ayi, ad sen-tefkeḍ irkelli. Ad tɛedleḍ, xaṭer lɛedl-agi yella. Yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم." Ugadet Rebbi subḥanu, ugadet Rebbi subḥanu, ɛedlem, fkem leɛdel i dderya-nwen, tarwa-nwen, i wakken ur d-teǧǧam ara kra wuguren, kra, yeɛni, ayen n dir, ad d-teǧǧem ṛṛeḥma kan azekka, yemma-agi ad temmet, ilaq ad d-teǧǧ ṛṛeḥma ɣef dderya-ines, u dderya-ines ilaq mbeɛd ad s-ttaken ddeɛwat n lxir. Akka i ilaq netta ur ilaq ad yili d win ad d-yawin uguren sya ar zdat. Tagi d yiwet teqcict i d-yessawlen, tenna-yak asmi meẓẓiyeɣ tewwi-yi xalti ɣer tderwict, yella wacu s-tefka tečča-t, sakin tettarra-d, ḥaca wi sellen. Tenna-yak deg imir-nneɣ turga yiwen lxelq yenna-yas-d belli d nettat i kem-yessuḍnen. Tenna-yak d acu i d lḥukm deg wayagi? I tazwara, d Rebbi kan i yeṭṭurun, d Rebbi i yettarran yiwen yehlek, d amuḍin, d Rebbi i d-yettawin ddwa, d Rebbi i d-yettawin ccfa. Wagi ilaq ad namen, wagi d liman, wagi d lɛibada, wagi d ayen, amek i qqaren, ttawakkul ɛala Allah ɛazza wa jall. Rebbi d-iqqaren di layat aṭas: هو الضار، هو النافع، هو الذي يعز، هو الذي يذل، هو الذي إذا مرضت فهو يشفيني، هو الذي يحيي ويميت. D Rebbi subḥanu, yeɛni, mačči nekkni nettamen ara belli la d yiwen n lmucaɛwid, wala win ixeddmen iḥeckulen, wala i yeṭṭurun. D Ṛebbi subḥanu kan, Lqur'an Lkarim iban-d, yeɛni, d layat aṭas i d-yettwarin belli lmumen yettaṭṭaf di Ṛebbi, ma yella yuɣ-it lḥaǧa, d Ṛebbi subḥanu s i-d-ifkan, mačči d lɛibad. Lɛibad irkulli, Ṛebbi, ulawen-nsen akk, amek i d-yusa deg yiwen lḥadit, gar sin iḍudan n Ṛebbi subḥanu. قلوب الناس بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Tebɣa ad tẓer lḥukm n wannect-nni asmi xas tedda yid-s, ɣas ulamma meẓẓiyet. Ṣṣeḥ, walakin ilaq ad nezwir awal i wakken ad s-nekkes ccek belli mačči d aḥeckul-agi, mačči d tameṭṭut-nni, mačči d wagi mi d-twala di targit, ilaq ad s-nekkes akk ayen i twala, ur iṣeḥḥa ara, d ayen, yeɛni, ayen ilaqen kan. Ad nuɣal rubbama ɣur-s. Mbeɛd izwal uɣmis wis sin, radyu wis sin, Mexluf Ṣbeḥ. Zira, samɛi wid ad slan, lawan agazul, ṣbeḥ lxir fell-awen. Deg zwal n uɣmis n 12 ad nuɣal